Padara plus daw muna kita takwan. Hindi ko nakukuha sa music ko dito. Tugtugan tada muna kiiba. Hindi ko nakukuha mga tugang sa kuya na tugtog. Sa kuyang music bed sa tuyang programa. Ever daw, ini daw ko nang gamiton ta. Tagari maray-maray maninin na pang pawara lamang ki ano yan, pampawara lamang ki babloy sa pagkaaga. Give me your heart, give me your heart, give me all your love. Alright. All your love. Okay. Angel face, Gayon man na di. smile, love your ways. I like your style. What can I do to get closer to you? Don't think twice. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, good morning po sa inyong kapos. Welcome po sa inyong programa Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Kumusta po kamo kapos? Aldaw ngunyan na Miyerkules, fit sa pizza size na tabi ngunyan Chief Ramirez. Pizza size na mga tugang kanbulan na Agosto. Chief Ramirez talayan sa tuyang partner sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, mga kasanggata dyan sa luwas. Mga bareta mo niya na pag-aaga, kasabay si Angel, Karen, Al, Joshua, asin po si Jomar. Kasabay po sa indang Chief Reporter, Jimmy Nazalita, Boy Mata sa Manibela. Kasabay niya to mga tugang dyan sa Manibela na nag-iikot kan mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Marinaga po sa Endo Kabos. No use to play hide. Para po naman sa may mga birthday, happy birthday. Mag-text lang po sa 0928 777-5548 0966-203-0034 para po sa indong mga reactions at iba pang mga bagay-bagay na pwede niya tong ma-share ngunya na pag-aaga. Sabi ni Pading Ray, sa dait tinutuyong pangyayari na mundag kita asin kung tapos na ang satong buhay, gariman sa nakita dahil namundag. An satong hinangos, gariman sa nasarong buganin aso. An satong isip, gari sa namanok-manok na itinalsik kan nagkukurab-kutab tang puso. Dangan kung dain ng laad, iyan, magiging abo an satong hawak. Asin an satong hinangos, magiging kabtang kandoros. Ang kadunungan ni Solomon 2:22-23. Yan. Salamat pa din. Maray na agad happy pa din Ray. At saka good morning kay amigong Nonito Gaviria. Maray na aga. And to the all the morning heriters. Ngunyan pungal daw na Miyerkules. Alright. Sige. May mga birthday ngunyan. Haberday. May mga birthday ngunyan, mga travelers natin. Magandang morning, Tabis and Dugabos. So mga trabahador natin dyan, so mga may laog ngunyan, good morning. So mga trabahador tamo panangatugang sa bilog na Pilipinas, good morning, Tabi. Bueno, aramon tadaw ang mga Buena Manong report. Hali po dyan sa luwas kay iba mga tugang ang Mega Force Patrol sa Buena Manong report. Angel Mustasa, mga tugang sa Buena Manong Bareta in the morning. Good morning, Angel. Ilaog mo. Angel, pasok. Angel, buhian mo. Tapos. Angel. Vicky, Yes. good morning. Good morning. Good morning, VP Henry. Good morning po. Sige, baby Angel, go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga ditong tapang bareta, arestado kan mga kapulisan kan Legazpi City Police Station ang number 3 most wanted person sa probinsya kan Albaya. Ini matapos ang matrayong pong operasyon ay kinasaka na kapulisan kung sa inadakop si alias Owel, sarong Biodo, residente kan sarong barangay sa syudad. Ipinaluwas tan korte ang mandamiento de aresto kontra kay alias Owel kan Hulyo 17 parehong taon
dahil sa kasong 5 puntos kan kasong act of lasciviousness na may koneksyon sa Republic Act 7610. Asin ang piyansa nagkakantidad ini VP Henry min 180,000 pesos sa kada puntos kang kaso. Aha. Ang nasabing persona nasa kustudya kan Legazpi PNP asin nakatalaan na ibalyuman sa Bureau of Jail Management and Penology sa masunod na aldaw. Mhm. Siniguro kan hapaturan na magpapadago sinda sa paglapag kan mga persona may pigkakahampang na kaso para mapanimbanag ini sa ley asin matawan ng justisya ang sa indang mga naging biktima. Mga ragdag na barata halis sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Karen, pasok, Karen. Yes, good morning VP Henry. May rehabilitation plan ang Albay Provincial Agriculture Office para sa mga nadanyara na mga paruyan o palayan sa probinsya nin Albay dahil kan uminaging habagat at sinaraot kan panahon kan mga uminaging aldaw sa pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Agriculturist Cheryl Rebeta. Sinabi kaining may pigbibilog ng rehabilitation kan ngunyanan opisina sa nasabing issue sa mga umahan kan probinsya asin piglalauman na makikipag-coordinar kay ni ang Provincial Agriculture sa Department of Agriculture o DA tanganing makapagbilog nin mas mahiwas-hiwas o kulang intervensyon sa pigtatayang 200,000 na naging danyo sa sektor kan agrikultura sa probinsya kan Albay. Sigun kay Rebeta, makikipagtabangan man ini sa APSEMO para sa initial na response fund tanganing may initial na fondoan opisina sa rehabilitation kan sinabing mga nasa 7 ektaryang umahan, buda 12 ektaryang maisan sa probinsya nin Albay na nagkarulubog sa baha dahil kan sunod-sunod na pagparauran darakan uminaging habagat. Mantang sa pagbisita ngunya na semana kan mga personalis hali sa DA National, biglalauman na ipahayag kan Provincial Agriculture Office ang nasabing danyo sa agrikultura kan probinsya para sa kulang rehabilitation fund na kakaipuhanon dikting. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwan. Alas 5:20 na, oras mga tugang sa Satuyang Kapuluan. Dagdag pang report, hali po dyan sa luwas. Dumang kita kay Paring Al Armario. Aramong tarawan, iba pang mga istorya. Good morning, Paring Al. Pasok. Good morning, pade maugmang pinunan kasubanggi ang burubangging aktibidades para sa kapista ni Senyor San Roque digdi sa Barangay Taysan, Legazpi City. Sa primerong pagkakataon inorganisar kan Barangay Council sa pamamayon ni Kapitan Ben Rosin, katabang sinda Barangay Kagawad Tao Liubit, Chairman Committee on Agriculture, asin ibang pa mga opisyal ang Farmers Got Talent. Intersitios, Interporok para maipahiling man kan mga paraoma ang sa indang talento. 10,000, 7,000, 5,000. May mga special award pa asin consolation prizes na pinagtagama ang konseho para sa siring na kaugmahan sa sektor kan mga paraoma. Bagay na kinaugmaman ini kan mga paraoma para tanom dahil at least natatawan sindanin importansya. Sigun kay Kapitan Ben Rosin, hinguaw ninda na may pagpadago sa siring na kaugmahan parte sa naman kan mga aktibidades na gigiribuhon sagkod sa kapistahan ni Senyor San Roque sa maabot na Agosto 15 asin 16. Iyan pa rin mo karas kan informasyon ni Southern Part ng Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. It was a shame how he carried on. O, so may mga birthday tayo dyan, ha? Papasadahan ta na po yan, todo lang. Text na po nindoon sa indong mga birthday greetings in the morning. Dito po sa DCGB. Yan. Basahan ko daw kamuki rawit-dawit ko niya na agat. Igwa sa kuya si Pading Ray na pinadara tabi ang titulo Patol. Yan, ha? Lagot, inuman tamo na ki salabat. Inuman ko muna ki salabat. Nali lang, ha?
Salbata ng init. Mainit na nunong pala sa naitimpla ko. Pangyari. Mainit na nunong. Nadalo sa kuyang kuhan. Dila. Yan. The best. Okay. Maray bagda ang salabat pagkaaga. Salabat. Ang titulo, Patol. Yan. Salamat po Diyos ko sa gabos mong tabang, asin mga itinaong adal para sa kagabsan. O Lord, tabangi po, lambang isipan, nagabos magin tama, magbunganin karahayan. Diyos marhay na aldaw sa tuya po gabos. Hinguwahon ta po na malikayan ang maraot. Paurugon ta sa buhay an maging matanos. Dapat mapinadaba humarayo sa ribok. Dahil sa pagbabago sa dalagan kan buhay, ngunya na panahon nawawara ang kagayunan. May pagdesisyon na minsan biriglaan na dai mahuna-huna ang naging kababaan. Maramduman ko kan kami sa radit pa. Nagkakarawat-kawat nin sipa, minsan tumbalata. Kung nagkakapirikunan, ay sige daw ngaya. Kung maisog kagibuha, kaputi daw ang talinga. Yun ang gad pa dingri. Adi, kampa daw kaputi daw ngayon talinga. O ngaya kiblita daw. Dugay pang mga isip, minsan nagkukurulugan. Pero ang karahayan, madaling nauulian. Pagkaaga kaiyan, barali ka na naman, makarawat giraray para sa kaugmahan. Sa arog tang may edad, nag-iringat naman kita. Lalo na tasuhabo, magkaigwang problema. Ang gabos piglulugar na daay basta-basta, hanapon ang kariribukan, kundi dumistansya. Igwanin pangyayari na yaon titistingon. Kun gurano katibay na dai mapikon, magin ang presensya inibabaloon kun hanggang sain ang kayang tioson. Kun minsan ang isog na bakong sa lugar, iyo an mapinasubo na maraot ang buhay, dahil ngani kun kulang sa ngara na paglikay, nag-iisip sa sadiri na may gustong patunayan. Digdi minahababaan sa sarong pagkatawo, kung naliningawan na sa buhay ang respeto, magin ang pagiging sarong edukado, kung basang ang ribok, ililaog sa payo. Ang tawong tatao, maglikay sa ribok, ini nag-iisip para sa mapabot, nag-iingat sa buhay na dai makakulog, asin habong magpatol na ang sadiri maraot. Salamat pa ding Ray Romero Sarabit Dawit. Magayo na mensahe para sa mga tawong pikon. Mga tawong maiwalon ang dapat gibuhon. Umiwas sa kariribukan nganing ang buhay pahalabaon. Thank you pa ding Ray, ikanan tunay. Sa programang Morning Hirit, talagang bagay na bagay. Mag-contribute nin mga rawit-dawit para sa satong buhay. Nganing kita magpagiramdom asin mapamuraway. Ika na ang tunay sa kuyang padion, sa barangay Tula-Tula, lalaking tultulon. Kung nakahiling nin magayon, medyo pasikrap sa nang pag-ilingon, habo ng gad na pagtutukan, kan mata, tangaya delikadohon. Kita baga ngaya pa di, hiling-hiling na sana. Taday tamang kaya, an sa tong gigibuhon, nalukuhon na agom,
nga sa tuyang damumutan sa kinabanon. Ninhuli ta kita, mga agom natultulon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tama, tabi pa rin, Ray. Jimmy na salita, mga tugang may dagdagma na report. Hali po dyan sa Alwas. Oras natin, 5:29. The Morning Hirit. Jim, good morning. Pasok. Yes, salamat BBP maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, padagos ng nai-enjoy ngunyan, kan na mga namamanwaan sa libon ang katrangkiluhan sa pasiorden pagkatapos na matunaw an organized criminal group na Concepcion Group pun kan mapara ini. Sigon sa bagong Chief of Police kan Libon PNP, Police Major Robert Flores, hanggang sa ngunyan, mantinido, daing disturbo sa katuninungan urog na sa mga barangay. Patunay, ang blatter kan Libon PNP, haros dahin na naglalaog na nin mga record, nin kariringisan. Very good. Pasado sa COP kan Libon, sa ibong kan pagkatunaw kan Concepcion Group, ang pinag-monitor ninda sa mga barangay ngunyan, iyo ang posibleng paglaog kan na mga rebuilding New People's Army o CTG, kung kaya maski matrangkilo ang palibot ang mga upland, ang PNP dahil man giraray pinapabayaan ang pag-monitor sa mga kabubuldan, pero ang good news sigon sa COP dahil man nin sightings o informasyon na namomonitor na iguan in presensya nin mga armado sa mga barangays kan Libon. Urog na itong sa mga pinaglilimok-limukan kan mga armadong grupo kan Concepcion Group kan mga panahon. Sa ngunyan considering ang sitwasyon, ang Libon sigon sa COP padagos ang pag-abante kan pag-asinso kung saan ang slogan tugma sa ngunyan sa liderato kan bagong alkalde Mayor Mark Gregor Saison na Libon Forward. Uyan tingog kan bagong assigned na Chief of Police kan Libon PNP Police Libon Major Forward Robert pala. Flores. Monitor, and then yung isa pa namin minomonitor dahil sa paghina ng criminal gang, posible naman napasukan to ng terrorist group, yung mga CTG natin, communist terrorist group natin. Isa pa yan sa amin monitor natin at piniprevent natin na hindi makapasok dito sa area ng Libon para patuloy ang natin ang pag-enjoy natin ang peacefulness and orderliness sa Mindanao. Wala na kayo. So ngayon, wala naman po. So, madaling sabi, Good news. ang bayan ng Libon, during na barangay, generally peaceful as now. Yes, ang bayan po ng Libon ay generally peaceful at patuloy po sa pag-unlad. Ang sinasabi nga din sa local government unit natin is Libon Forward. Oh, okay. Libon Forward. Libon Yan. Forward. Libon Kung ang Forward. Bicol ka, anong Bicol? Abante Libon. Libon Forward. Di gusto mo sabihin, forward, Abante. abante, Oo. pasulong. Pasulong. Pasulong Kung sa- Libon. Dapat pasulong Libon. Kung sa ROTC o SAT ROTC, Pasulong na. iyukuta na mas may impact na Pasulong Libon. pasulong. Libon. Libon. Yan. Oo. Libon Okay. Forward. Forward. Okay, ma'am. Yan ta BBP, yan sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Joshua. Joshua. Salamat, Tabi Jimmy. Sa report, hali po dyan mga tugang sa luwas, alas 5:30, isa-is na ninaga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Mga tugang, ramon taruhan mga headlines sa Lado National. Good morning, Padingmar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. 2026 national budget siniguro ni Presidente Bongbong Marcos na dahil mahaabas. Pondo sa flood control sa taon 2026, tinakrasanin maabot sa 72 billion pesos. Aha. Inflation rate nagbaba sa 0.9% kanulyo, sigon sa Philippine Statistics Authority. Mantang nagparistrong botante sa primerong apat na aldaw kan voter registration, nasa 881,000 na, sigon sa COMELEC. Direct flights gikan sa India pasiring sa Pilipinas, ipigsusulong ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang state visit sa nasabing nasyon. Mantang kopya kan motion kan Kamara de Representantes kontra sa Supreme Court ruling, ipinaluwas na. Korte Suprema nagpalos ng orden na magkomento sina VP Sara Duterte at sina Attorney Torion sa motion for reconsideration kan Kamara kontra sa Supreme Court ruling sa impeachment. Aha. Debate sa Senado may kinaraman sa Supreme Court ruling kontra VP Sara. Bigla man na magiging mainit ngunyan aldaw Agosto 6. Tampulong aldaw na voter registration, wala nang extension sigon sa COMELEC. Iyan. Mantang pagsikwal ni Presidente Bongbong Marcos sa mga kaalyadong impulso sa anomalya, suportado o okay kay Senador Ping Lacson. May membro kan Senate media, kinumpista ang pagbalo ko ng pagbawalan na i-cover ang sesyon ngunya na Miyerkules sa piglalao man na desisyon kan mga senador sa ruling kan Korte Suprema sa impeachment case versus VP Sara I-discuss Duterte. ko ta ngunyan pa ano? I-discuss mo niyan. Sa ingon yan, i-discuss kundi, di bawalan nga ni sumidya na dahil mag-cover. Natada. Ang sabi, miscommunication da. Isa na yan nagkasira na butan, sabi ng palusot ni Senador Escudero. Okay. Sabi mo ni Bato, ay, hindi dapat pagdibatihan. Oo. Pagpareresto niya pangitan, tapos na. Parero, nantig boss. Alright, so pang headlines, pagpapautang para sa modernisasyon kang PUV, kang gobyerno, pinundo na sigon sa DBP. Una matindi. Ano da? Tinuyaw ni Senador Rontevero sa privilege speech sa GSIS. Oo, nata. Nag-invest na sa online gambling. 1 billion pesos. Nag-invest ang GSIS sa online gambling? Oo. 1 million pesos? 1 billion. 1 billion pesos? Oo. Salbatan, anong klaseng online gambling ang ininvestan kayo ni? DigiPlus. Ha? DigiPlus. DigiPlus? Oo. Ang gobyerno ngayon, sige ngayon kampanya kontra sa isabong. Ini ngayon GSIS, nag-invest na good sa online gambling. Salbatan ang pangyari sa Mauraraw. Kaya ihagad sa Senado na ripasoon da ang GSIS law. Alam mo na, nag-invest pa lang kita sa online gambling? Ano ba yan? 1 billion pati. Oh. Yan, may income na da. Masabutan ko na daw ko, ano. Basta, ito ang pingano na pwedeng arugan. Iyan ngayon, pinagpagalanan kan mga empleyado. Tapos isugal mo. Oo. Ano man yan na, parait naan. Inom mo na ang malipot na tubig. Ano man? Alright, Pinagparagalan kan mga miyembro kan SSS, lalo na mga nagtrabaho sa gobyerno. GSIS. O GSIS, nagtrabaho sa gobyerno. Tapos, i-invest mo sa sugal, lalo kasiguran kung magana ka o madaog ka. Yan. Ano ba yan? Okay. Yan ang headlines. Ato dyan Cambiwise Enterprises. Anapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Dyan sa oras at Legazpi City Basta Radio, IPYC na yan. 24/7 connectada ko mong maski daing load. Salamaton digdi sa antena ng gold. Gold na antena. Gold antena ha? Yes. Salamaton. Mabuhay ka prime. From Newsbay, sinipo si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pangyayari sa Maabaka, ano ba yan? Dapat magpaliwanag ka na GSIS, ha? Nailing muna na pinagalan kan mga empleyado, ikinontribute sa endo, tapos ininvest nindo sa sugal.
Maski ano na sana. Si man daw kaisipan iyan, adi. Kasi man daw, si man daw tabian, nasa likodan kan kaisipan na mag-invest ka sa sugal, makakalintura, adi. Makauyam ang mga pigigibo ka ni bata niyan. Kadakol kang pwede mong invest. Sa sugal ka pa nag-invest. Good morning, Melvin. Si ano po? Ay, si Kwan, si Jim. Good morning, amigo. Good morning, VP. Amigo, doon madyo to sa amigo to dyan, amigo ta. Garo sa ano po, VP, sa Webes. Webes, okay. Sige, pigsurat ko na digdi. Pigsurat ko eh. Ay, day ka man tinaraman sa Di. kan sunod na. Dahil man ako sa event, gusto niya surprise. Magaling. Madagitang kita kayo din. Magichismisan nga yan duwa. Agang-aga ngayon. Agang-aga ngayon. Bako ngayon may nabareta kang panahon. Tapos chismisan nga yan urong kan duwa. Okay. Sige, amigo. On there ka na tabi. Go ahead sa latest forecast. Po, manahin na aga sa mga paraan tabay para po sa tuyang latest weather forecast. So, LPA sa laog ka na Philippine Area of Responsibility. So, nataranta ang sentro na nasa distansyang 550 kilometers sirangan kang Infanta, Quezon. As in, padagos man na nakaka-apektar in southwest monsoon o habagat dyan sa Mindanao maging digdi sa western section kang southern Luzon as in Visayas. So digdi sa Kabikulan mo niya na aga sundo sa Ugto, makaka-experience pa kita kay medyo marahay-rahay na panahon as in at siya na hapon sundo sa Bangi. Posible na itong madampog na kalangitan as in mga pag-uran. Dara na nga ni kaining LPA digdi sa east kang Infanta, Quezon. So ining LPA BP day man niya to tiglalauman pa na magiging sarong bagya sa mga masunod na oras ano, pero sa mga masunod na aldaw day tamamon tighali itong posibilidad na maging sarong bagyo nga ining si LPA na nasa laog kang par. So digdi sa Kabikulan na sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras pinakahababa na sa 24 as in pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 31 degrees Celsius. So although igwa kitang LPA digdi sa east ng Luzon, wala pa man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan. Lauman man giraray na banayad sagud sa moderatong pag-ukulgan sa tuyang kadagatan na sa tuyang estimated wave height nasa 0.6 sundong 2.5 meters. Pero pagkaigwang ining thunderstorm duman sa kadagatan, posible po ang biglaang pagkusog kan duros asin paglangkaw pang balod o ukol, kaya ingat po duman sa nagagaramit isaradit na sasakyang pandagat. So apparent dyan BP sa LPA sa laog kang par na pigmo-monitor ta, duman sa luwas wala pa man kitang na-monitor na panibagong LPA o bagyo na pwedeng maglaog sa tuyang area of responsibility. So yan lang po nga na BP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Halik ko digdi sa Pag-asa DOS Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Apo, Jim, itong low pressure, maka-apekto ito, although kasabi mo kasabaga medyo lumlum dyan na hapon buda sa aga, ano, pero makaka-apekto ini direkta sa Bicol? So ano po VP, so sa iyang extension o sa trough ang makaka-apektar digdi sa Kabikulan dahil data man nga na iling na marani siya digdi sa Kabikulan dahil sa ngunyan diit-diit na siyang nag-aangat duman to kasi rin sa Northern Luzon. Ayun, okay. Sige, pero nga perakal daw ini na medyo maraot na. Di kita makabalaybay sa Domingo pare? Domingo, medyo okay na po ang sa tuyang weather. Kunya na okay. Kunya na Webes as in Bernis. Yan, medyo mauran. Yung mas nakampigha ditang ko pag Domingo na mauran? Pagbalaybay. Makabalaybay. Okay. Sige, Migo. Salamat sa Pag-asa. Iyo po, welcome and mabalos. Thank you, mga tugang. Jaime Bordales, tabi sa kamugtakan, kampanahon. Yan may may low pressure pa rin dyan. Mga tugang sa Satuya, tabi na may Infanta, Quezon.
Di man makapektar, pero sutraf da ka yan, medyo mag-uran-uran sa tuya tabing palibot. Alright. Nasa linyaman si Joshua Bino, 15, bago mag alas 6, nin aga. Joshua, good morning, come in. Oh, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, maatindir o baka dai na naman magpahiling. Initabi BP Henry ang pinag-aabangan ngunyan sa Daraga Albay. Aha. Kailan pa ngunyan na aldaw, iyo ang nakatalaan na ikadawang committee hearing kan Committee of the Whole kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay sa paginot ni Vice Mayor Lab Ruiz para paggurunan ang nangyayaring water crisis sa munisipyo kan Daraga Albay. Doon kaya tigabangan nyo yan. Kung mangyari na naman otro ang nangyari ka na kaaging simana na dahil pagpahiling kan mga representative kan Daraga Water District asin kan private concessioner kay ni na Prime Water. Dakula ko ta na importansya kung mag-atendir ang nasabi ng mga ahensya tanganin ng sinda makapagpaliwanag mismo kung ano talaga ang presenteng kamugtakan ngunyan kan water supply sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung mag-atendir ngunyan, taud-taud na, lalo na alas 9 ang pagkaga, edi mas maray. Sa pagkitaguron kan DCGB News, kay Vice Mayor Lab Ruiz kasuhapon, sigun sa iya, nasa kamot na kan Water District asin kan Prime Water, kung mag-atendir senda o dahi, patigpapod na ikaduwang committee hearing ngunyan na aldaw. Kung halimbawa man dahi mag-atendir, ang gabos na yan tabi BP Henry, naka-note, kaya naka-record, kan Sangguniang Bayan Secretariat na iyo ang pwedeng gibuhon na mga basihan, ebidensya, takot anuman ang mabilog na desisyon pagkatapos kan pinagigibong niya na investigasyon asin magkakasunod na mga committee hearing sa kung ano ang magiging desisyon kan lokal na gobyerno sa operasyon kan Prime Water dyan sa Daraga. Kung kaya apuera sa Prime Water asin Daraga Water District, imbitado man ang mga kapitanes di barangay sa Daraga Albay asin iba pang mga board of directors na Daraga Water District para mapagpurulayan tabi BP Henry ang presenting kamugtakan ngunyan kan water supply sa Daraga. Nakatalaan ni alas 9 ang pagkaga panginot ni Vice Mayor Lab Ruiz asin iba pang miyembros kan Sangguniang Bayan. Yan tabi BP ang dagdag niya itong istorya with boy sa mobile Joshua Bino. Kamusta mga Joshua kay Vice Mayor Love Basta mo na sa natabi ako, yo. Noted. Okay. Mga tugang sa may mga birthday ko dyan, haberday. I-text na lang tabi. Sadali lang Jomar, day ka magiro dyan, ha. Nagari dakol na ini Jomar na naka-standby ngo niya. Andy Pisil sa online sabong. Yan. Ha? Good morning, bossing. Makangili man itong bareta na nag-invest pala sa online gambling ang GSIS. Bossing hen, digdi sama nito pakurusugan kang tanog kang tambutso lalo na ang mga estudyante Salbata, nag-i-eskwela, pakurusugan dagit na kusog kang tambutso. Happy 80th birthday sa mother-in-law ko na si Stella Balinsayo dyan sa Bigaa. Salamat, Benny Baraha. Good morning, pabati po happy 14th birthday kay Rowen C. Asyado from Rora Siling. Thank you. Wednesday morning, sabi ni Benji Dapugi, good morning kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Correa Lubit. Yan. At saka Ophelia Maravilla. Oy, migo, bako birthday ka so hapon ni Kwan? I hope. Birthday ka so hapon ni City Treasurer, ano yan?
Tabi kan Legazpi, Ami, Di Guzman. Good morning, Tabi, Ma'am Ami. Belated happy birthday, Tabi, sa imo. Ang City Treasurer kan Legazpi, nag-birthday ka sa hapon. Diba? Happy Wednesday morning. Ingat, Tabi ang gabos, sabi ni Madam na Melinda Wee. At saka good morning, Tabi, kay Jonas Rosal. Good morning. Day man lamang hanggang mo yan, day papigayos ang kuryente sa Barangay 16. Ano ba yan? Baliki daw tabi nindo duman. Joshua, aputa daw tabi duman sa dyan sa Bukana Kaaleko. Kung nata so ay tama, anong pitsangon yan? 6 ngon yan. Apit sa 5. Nag-text sa kuya ini, alas 7 na kasubanggi, day papig-ayo sa kuryente. Good evening, sir. Ako po sa nagapod kaninang umaga, si Salve. Day pa lamang pig-ayos ang kuryente kan Barangay 16. Nag-chat sa alas 7 ang banggi. Ano na yan? Nagkakaraba ini, nagkakalayo ining linya kan kuryente dyan sa lugar. Good morning! Okay na? O sige, mamaya naman yung iba. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report. Kaya ba po si Jomar Bien, dumang kita sa 1st District Canalbay. Good morning sa mga nakatutok tabi sa 106.9 WGB dyan sa Tabaco City. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Jomar, good morning. Anong latest? Buhian mo. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa nagdag na bareta. Maluya tabi, Chief Ramir. Hindi ko nadadamog dito sa laog, Hello, VP. Hindi ko nadadamog. Kusog-kusog ka daw tabi. Hello? Wala. Hello. Wala, sandali. Di sa laog kaya sa laogan kuan, local monitor, ang medyo maluya. Jomar? Hello, VP. Yan, go ahead. Dito pa tabi, Chief. Dito pa tabi. Pagkusog-kusog ka daw tabi. Go ahead, Jomar. Okay na ang monitor mo. Wara ka. Nadaro ko na ako, VP. Nawar ka sa bago igwang nyan dain na. Sige. Maski maluya. Sige, go. Roger Ronat, sa dagdag na bareta, magkakaigwanin distribution kan plate number kan mga behikulo. Digdi sa banwaan kan malilipot sa maabot na Biyernes. Inian ipinahayag sa tapos na makipag-coordinar sa iya ang LTO Tobacco Office, Tobacco District Office, tangani na magamit ang municipal grounds digdi sa malilipot para i-distribute itong mga plaka na yaong pasasainda na dahil pa nakiklaim kan mga may sadirinin behikulo. Sinabi ka na alkalde na ang distribution kang LTO Tobacco District Office kan mga plaka iyo ang gigibuhon sa digdi sa munisipyo sa Biyernes, Agosto 8 po na alas 8 ang pagkaga. Basado man sa informasyon kan LTO, tangani na maklaim kaining mga may behikulo, motorsiklo man o auto, 4 wheels, ang sa indang mga plate number na dai o mga napindyente pirang tao na nagakalihis kinakaipon sa nadatabi na may presentar kan mga maklaim ang pinakaultimong ORCR pati naman ang sa indang valid ID. Kung representante man sana ba kung may sadiri kang auto kay puwan na magdarama ng authorization letter, siyempre so OR buda CR, importante yan. And duman sa mga nakapangaran na dai pa nakapangaran sa indang behikulo na nabakal ninda na dai pang plaka kay puwan na magdaraman kan patunay na sadiri na ninda ang autong ito o nabakal na ninda ito, ang na itaw sa inda kang LTO ang mga plate numbers. Enot ang ipinahayag kan LTO na kumpleto na gibo na gabos na plate number kan mga behikulo na so ibang 10 taon nang nakarestro dahil panatalawan pero ngunyan da kumpleto na nagibo na ninda ini as in distribution na sana ang kinakaipuan.
Yan BP Henry and mga dagdag na informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, hilingon ta mga tugang sa iba pa na mga mensahe. Ngunya na ay sandali. Makalimutan natin. May oras pa man, 5 minutes bago tabi magabot ang alas 6 ninaga. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Bakit wala yan? Iyan da ang mga tugang, aram daw nito ang paghangos ta. May limitasyon pala na bilang iyan hanggang kita nabubuhay sa mundo. Grabe. Susog sa pag-aadan, ang tao da tabi minakonsumo nin 600 million na inhale-exhale sa average lifetime nin tao. Oh. Kita da tabi, we take 600 million inhale, exhale in an average lifetime. Average pala. Kita taping tao naghangos daanin 13 pints of air every minute. Ang paros na sa tuyang pinagahangos may laman na nitrogen, oxygen, and carbon dioxide. Ang air na sa tuyang pinagahangos nin almost 100 times more carbon dioxide databi kada hangos. Kada sanggatos na paghango ay kada paghangos. Talaga. Iyo pala na yan, kung medyo duda ka sa mga number na yan, kung di kang gibot taon-taon, bilangon mo. Bilangon mo. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hearing. Paningit sa Morning Hirit. Pero ang hangos pala, may parong Sabi ang hangos da ang mga tugang, may parong. Depende da tabi yan sa kataning mo. Basta Morning, Henry M. O sige, mga tugang ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang kan sa tuya po na mga patalastas. Tigdi po sa inyong programang Morning Hit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800
or on our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta sa lado lokal ngunyampong Agosto 6, 2025. Mga umahan sa Upland Barangay kan Pulangi madalion magbaratak dahilan sa init kan panahon. Nagparehistro sa 10-day voter registration para sa SK as in barangay election sa Bicol. Uminabot ni 60,000 sigon sa Commission on Election. Mga motorista inabisuhan kang Absemo Traffic Division na alternatibong rota via Matnog asin Matanag asin Buyuan. Tanganing mabawasan ang traffic congestion sa Barangay Bigaa Road section. Mga Legazpeño nakapagrestro sa Comelec Legazpi uminabot sa 2,500 sa primerong 5 aldaw kan voter registration. Ngunyan mga tugang sa detalyes o kaya headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. 2026 na national budget siniguro ni PBBM na dai daw mahahabas flood control project sa taon 2026 tinakrasan din maabot sa 72 billion pesos. Sa ibang nasyon, Hamas palaugon o handang palaugon ang Red Cross na madaranin bulong asin pagkaon sa mga bihag dinda. Business News, planong magita sa giraray kan tarifa kan imported na baga suportado kan nagkaper ang agri-groups. Benepisyo kan tanglad, aramon sa report kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Uminabot po sa 60,000 ang nagparehistro sa barangay Sangguniang Kabataan elections poon kan Agosto 1 sagkod 4 na sa pinagigibong voters registration sigon sa Commission on Election sa Bicol. Sigon sa ahensya, pinaghalangkaw ang nagparehistro sa Camarines Sur na may sobra sa 17,000, sinundan ini Canalbay na may sobra sa 16,000 asin ikatulo ang Masbate na may sobra sa 10,000. Ikapat man ang pinakadakol na nagparehistro sa Sorsogon na may sobra sa 7,000, sobra 4,000 man sa Camarines Norte, mantang sobra 3,000 sa Catanduanes. Katakod kay ni pinakahalangkaw na aldaw ang nanotara na bilang kan mga naghurar sa kan Agosto 3, kung sa minabot sa 17,000 sa bilog na rehiyon Bicol. Sa ngunyan, padagos man ang pikinganyar kan ahensya sa mga eligible na mga botante sa maabot na Disyembre 1 na magparehistro sa Comelec offices o mga outlets sa sendang mga lugar kung saan maduranin sa God Agosto 10 ngunyan na taon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Mga umahan sa Upland na barangay kan Pulangi Albay madaling nagbaratak dahilan sa sunod-sunod na init kang panahon.
Kaya duman muna kita sa report ni Angel Mostasa. Mga Legaspeño nakapagparehistro rin maabot sa 2,500 na botante sa primerong 5 aldaw ang rehistrasyon para sa barangay NSK elections. Angel sa detalye. Nasa 10,460 na mga Legaspeño nakapag-rehistro sa primerong aldaw o 5 aldaw kan voters registration para sa barangay asin sangguniang kabataan election kan Commission on Election. Ini ang datos na ipagpaabot sa DCGB News ni Comelec Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo kung saan kan Agosto 1 na iyo ang primerong aldaw kan pagpaparehistro nasa 234 sana ang nagpasiring sa indang opisina, 527 sa ikadawang aldaw, 670 kana Domingo, Agosto 3, 467 kana Lunes, Agosto 4, asin kasuhapon na Agosto 5, nasa 562. Ipinangapuda ni Del Castillo na daig na paghalato na ang mga maparehistro, mapakorek ang entries, mapareactivate asin mapabagyo ng rehistro hali sa pagking overseas voters, pasisiring sa lokal dahilan ka sagod sa Agosto 10 na sana, sila ma-acceptar ka na sabi mga transaksyon, asin wara nin magiging extension. Sinabi ni Castillo na bukas ang sa indang satellite registration office sa 3rd floor ng Ayala Mos Legazpi, alas 8 nin aga, sagod alas 5 nin hapon. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCTV. Mga tugang pinag-abisuhan kan Albay Public Safety and Emergency Management Office of SEMO ang mga motorista na gamito ng alternate routes via barangay Matanag asin Buyuan para makapagtabang na makabawas sa traffic congestion sa barangay Bigaa asin Padang area. Sigon kay APSIMO Traffic Safety Division Head Roderick Mendoza, magabat ang traffic sa lugar na sa rush hours dahilan kan counterflowing kan mga motorista. Dagdag pa ni Mendoza na sa pagikan CCTV cameras, padagos ang pagmonitor sa lugar para masiguro na ang traffic enforcers padagos ang trabaho sa pagbantay sa mga motorista na madakop ang mga na nagbabayular sa traffic rules, partikular na animbuelto sa counterflowing. Dagdag na report, halid dyan sa luwas, kasabay si Karen Ala. Bago matapos ining taon 2025, pipag-implementar na ni Governor Noel Lozal ang natatada na sa ng pondo ngunyan kan gobyerno provincial kan Albay para sa taon na ini. Sigun sa gobernador, kung pila pa man ang natatada na pondo kan probinsya, inasiguran niyang gagamito na ini para sa mga importanteng agenda kan probinsya, mantang sigun kay Governor Rosal, ang pondo ngunyan kan Kapitolyo, sakto naman sana sa kada quarter. Kung kaya pipag-ingalya naman kang gobernador, ang budget call asin budget deliberation kan sanggunian pandalawigan ng Albay, kaibaan kada opisina kan Kapitolyo sa lalong madaling panahon, kanganing may magsuporta ng pondo sa mga ipiglalatag na mga programa asin proyekto para sa probinsya nin Albay. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, alarmaryo may dagdagman na report hali dyan sa Aluas. Castilla Sorsogon naman ang natutok mo niyan kan ako Bicol sa indang medical mission. Sigon kay Sally Loses, Community Connection Program Officer, Agosto 8, Biyernes, ang sa indang schedule sa San Isidro, Macalaya, asin Kumadkad, Castilla, Sorsogon, nainot na San Vicente. Ang medical mission year-round na pigigibo ka na Bicol sa mga barangay Bicol-wide para may rani ang serbisyo medikal sa mga barangay. Gusto ninda Congressman Saldico asin Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na mamatian kan mga ordinaryong residente kan barangay na nako Bicol, parte ni kan misyon. Alarmario, DCGB. Mga tugang kinumpirmar ni Mr. Carlo Villacorta, ang SSS Vice President of Public Affairs Special Event nampoon sa maabot na Septembre. Ngunyan na taon, pupunana ang pag-implementar kan pension reform program
kan Social Security System o SSSS digdi sa bako sa naman sa Bicol kundi sa bilog na Pilipinas. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Villacorta na tulong taon ipapasunod ang siring na bagay mantang ang kada taon madagdag nin 10% na increase sa mga pension kan mga retirees asin iba pang pensioners sa satuyang nasyon. Ini bilang simbag kang SSS duman sa naging pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. durante kan magkaigwan ni Ninsona kan nominaging aldaw madagdag nin 10% na pensyon para duman sa mga eligible na mga pensyonado mantang madagdag manin 5% ka sa laog nin tulong taon kada taon sa laog nin tulong taon para duman sa death as in survival benefits kan mga persona na iyo ang inot ng huminali sa kinaban. Sa yung tinaman doon na sa paagi kay ni mas ma-enjoy kan mga pensioners ang sa indang mga benepisyo susog sa lakdang kan sa indang opisina. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal. Dumang kita kay Jimmy may kinaraman sa mga umahan sa 3rd District Canalbay, lalo na sa Pulangi. Ang madali daw na nagbaratak dahilan sa init kan panahon. Kuya po ang report. Madalion magmamara ang kadagaan sa mga upland barangays kana Pulangi kumpara kan mga inot na mga panahon. Matatandaan kan mga nakaging simana, haro sunod-sunod pa sana ang mga uran dahilan sa mga tropical depression, asin habagat, alagad kan na para ini, mga matinding init naman ang sinapar kan mga umahan sa upland kan na Pulangi bilang resulta, madalion mag-aralang ang mga kadagaan, umahan, actualmente nagbabaratak tulos ang mga kabasan. Ini ang obserbasyon kan mga parauma, ngunyan kung sa inamamalisya na gari sobra na talaga ang init kan panahon kung kaya nag-aasa sinda nin intervention hali sa National Irrigation Administration o NIA na tibaad mabiyayaan lamang ang mga parauma nin solar powered water system. Bilang simbag kan NIA sa paagi ni Engineer Floyd, dapat ang mga parauma organisado asin saro sa requirement dapat iguang parauma na willing mag-donate nin lote na bubugtakan o tutuglukanin solar water pump. Sa ngunyan, pig-asigurar ni Engineer Floyd so na ang mga concern na ini kan mga parauma sa upland Pulangi na katalanin dang i-validate o kung bako man pwede man magpasyar sa opisina kan NIA ang mga apektadong parauma na susuprer kan pagbaratakan kadagaan sa sobrang init kan panahon tanganing mapag-iristoryahan kan NIA asin mga parauma kung ano ang mga dapat na remedyo o mga dapat gibuhon tungkol sa bagay na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 12 makalipas ang alas 6 nin aga. Comelec daraga padagos man ang imbitasyon sa mga maparehistro bilang dagdag na botante. Joshua Bino sa report. Padagos man ang pangingimbitar ng Commission on Election o Comelec sa Daraga Albay para sa gabuspang mga individual na gustong magparehistro bilang botante in preparasyon para sa barangay asin SK election. Ini ang partiman kan mensahe ni Comelec Daraga Election Officer Sir Andy Toledo kung sa inyo ng imbitasyon kini sa mga kabataan may edad 15 anyos paitaas susundo o 15 anyos paitaas para makapagparehistro na bilang botante sa SK. Asin man, 18 anyos paitaas bilang regular voter para sa barangay. Sigun kay Toledo, susog sa datos kasuhapon, nasa sobra 1,500 ng mga individual ang natabangan nindang makapagparehistro bilang botante. Poon kan magpoon ang voter registration kan Agosto 1. Asin ini madurar, sundo sa Agosto 10, 2025. Sigun kay Toledo, bukas ang Comelec Daraga magpoon alas 8 ang pagkaaga, sundo alas 5 ang pagkahapon.
asin ang venue kini yaon sa Daraga Covered Court. Dagdag na bareta, Josh Rubino, DCGP. Mientras tanto, planong pagpatugdok nin substation kan Bureau of Fire Protection sa Plan Barangay kan Tabaco. Nagdidisponeran nin pundo ang sangguni ang panlunsod. Jomar Bien sa detalye. Giislusan na nin pundo ang sanggunian panglungsod kan Tabaco tangani na maging makatutuhanan ang plano na makapagbugtak nin substation para sa Bureau of Fire Protection sa Upland Barangays kan syudad. Ini matapos na kasudma, nagpasar na nin resolusyon sa sangguniang panglungsod kan Tabaco si City Councilor Rainer Burse na naghahagad nin tabang kay Congresswoman Crisel Agman na iskusaron na makaalokar nin pundo tangani na masuportahan ang programang ini. Ang proyektong substation o planong substation kan Bureau of Fire Protection nakatalaan na ibugtak sa daga na sa diri kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa barangay San Antonio na iyo ang estratehikong lugar para makapagsilbi ini sa mga lugares, mga barangay sa upland sa parilibot kang barangay San Antonio. Apuera kan pundo na pinaghahagad kan lokal na gobyerno kan Tabaco kay Congresswoman Crisel Agman para sa pagtugdok nin substation kan Bureau of Fire Protection. Naghahagad naman sina direksyon ning pundo para sa kadagdagan na fire truck na magagamit kan Bureau of Fire Protection Tabaco. Yan ang report ko Oras Pilipinas, 16 minutos po, makalipas ang alas 6 ninaga. Iba pang mga baretang ngunyan sa Lado Nacional. Makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:19 oras po sa Pilipinas. Padagos kitang unyan sa mga bareta. Ipinangako po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na daing mawawara, mahabas o masasayang sa kwarta kang nasyon sa proposed national budget para sa taon 2026. Mantang nasasabutan kan Presidente na ang mga legislador ang may puder na magbilog kang national budget, may importanteng trabaho man ang ehekutibo na sangakan gobyerno sa pagpakahay kaini sa parte kang national expenditure
Expenditure Program. Ginibo ni PBBM ang pahayag bilang kasimbagan sa kahaditan kan duwang sangakan Kongreso sa sinabi niya sa nakaaging State of the Nation Address na i-veto niya ang anuman na propwestong 2026 na General Appropriations Act kundai nakalinyada sa mga proyekto kan Marcos administration. Tinakrasan nin maabot sa 70 billion o 72 billion pesos ang propuestong pundo para sa proyekto nin flood control sa taon 2026. Halis sa 346.6 billion pesos. Ngunya na taon, naging 274.9 billion pesos na sana ini. Sigon kay Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman, napadagos man giraray ang pag-review kan gobyerno sa mga propestong pundo asin tinawan pundo nindoon na posibleng magtagama nin kadagdagan na pundo kung malinaw na ang pagkakapangaran kan mga proyekto. Ibinalugar ni Secretary Pangandaman sa sarong press briefing na mas hababa ang propestong budget kan Department of Public Works and Highways sa National Expenditure Program kumpara sa nakatagama kaining budget sa taon 2025 sa General Appropriations Act. Sigon sa opisyal, dahilan kan mas hababang budget kan DPWH dahil sa langkaw na pundo na naitagama para sa presenting taon asin dakol pang proyekto ang kaipuhan na tapuson bago man sa giraray na magtama ninduwang umagtagama nindugang na pundo. Siring man inapurbaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang puprestong 6.793 trillion pesos na budget para sa taon 2026 na kapareho kan 22% kan gross domestic product ang nasyon, masalangkaw nin 7.4% kumpara sa 6.326 trillion pesos ngunya na taon 2025. Nagluya sa 0.9% ang inflation rate sa nasyon pon kan Hulyo 2025. Inang pinag-anunsyo ni National Statistician as in Civil Registrar General kan Philippine Statistics Authority o PSA na si Yusek Dennis Mapa. Sigon kay Mapa, nagbabainin in 0.9% gikan sa 1.4% kang Hunyo 2025 dahilan digdi sigon sa PSA ang national coverage o national average na inflation po Enero sa Hulyo 2025 na nasa 1.6%, mantang mas sa baba ininin 4.4% inflation rate kang Hulyo 2024. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, padagos ngunyan ang koordinasyon kan Committee on Health sa pagi kan chairman kay na si Senador Bongo. May kinaraman sa reklamo as in report hali sa mga netizens tungkol sa mga modus kan mga scammers. Kasabay ang mga nai-report na scams na nagagamit ang programa kan Malasakit Center para makapagsamantala sa kapwa Pilipino. Sinabi ni Senador Bongo ang padagos na problema iyon sa iyang hanapan nin magkanigong solusyon. Si Senador Bongo ang nagsulong kan Malasakit Center program kung saan 17 million pesos na 17 milyon na Filipinos ang natawangan kan sinabi ng gastuson para sa medical na ipinagtatabang kan gobyerno. Inot ng piglinaw ni Gon ang Malasakit Center sarong one-stop shop para sa medical assistance hali sa iba-ibang ahensya kan gobyerno na dain na inot na nakapagtaonin katabangan sa pinakahuring report kan aksidente sarong pamilya o sa pinakahuling report kan insidente ni scam sarong pamilya sa probinsya kan Bulacan ang nabiktima ni scam habang ini nagmumundo dahilan sa borol kan sa indang aki. Padagos man nakipag-coordinate ang senador sa mga biktima kan scam asin panago na ngako na magkukondok sa investigasyon ang pinakusog na pakipagtabangan sa mga otoridad para mapundo ang pang-i-scam kan nagkakapira. Padagos na tutukan kan sinabi ng senador.
Uminabot po sa total na 881,771 katao ang nagparehistro sa primerong apat na aldaw kan voter registration bilang preparasyon sa barangay asin sangguniang kabataan elections sigon sa Commission on Elections sa COMELEC. Nangingenot ang Central Luzon na may pinakadakol na nagparehistro na uminabot sa 209,398 pon Agosto 1 sagkod 4 sinundan ini kan Calabarzon na may 102,235 asin ang National Capital Region 64,131. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ini may pinakahalangkaw na numero kan mga nagparehistro sa pinakahalipot na panahon. Madurar man ang nasabing voter registration sa Agosto 10, 2025. Piglalauman na magkakaigwanin direct flights gikan sa India pasiring sa Pilipinas sa masunod na nagkapirang bulan. Inan ibinareta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino nagtatrabaho kasi nag-start sa India sa pagipagtabangan kaini sa Filipino community sa New Delhi kanakaaging banggi. Ang pagipaghilingan sa mga Pilipino ang primerong naging aktibidad ni PBBM pag-abot sa India may kinaraman sa iyang nagkapirang aldaw na state visit asin kinumusta kaini ang Filipino community. Sigon sa Presidente, pigsa sa pinal na ang detalye para sa direct flights entry kan Air India sa Pilipinas asin papahiwason ninda ang iba pang mga airlines tanganing mas lalo na ang Indian na o dakol na mga Indian magbisita sa Pilipinas. Kasabay kaini, orgulyo kang Presidente sa OFW ang mga magagayo na nangyari sa Pilipinas asin ang pigigibo kan sa iyang administrasyon, partikular na ang pagrambong kan ekonomiya sa primerong quarter na 5.4% asin pagiging saro kan Pilipinas sa pinaka makaskas na pag-angat sa Association of Southeast Asian Nations. Ipinaluwas na po ang primerong parte kan pahina kan motion for reconsideration kan Kamara de Representantes na isinumiter ninda sa Korte Suprema may kinaraman sa desisyon sa isyu kan impeachment. Sinasabing motion tinawanin doon kan House of Representatives na pigrespeto ninda ang poder kan Korte Suprema sa pinahiwas kaining judicial review na may kamautan na ramon kung may grabing abuso o poder o kawaranin paglampas sa jurisdiksyon kan arin man nasangakan gobyerno. Alagad tinawanin doon kan Kamara na nasabing poder may limitasyon asin bako sakop ang gabos lalo na pag-abot sa pagpapalawig sa provision kan konstitusyon. Sa girari nindang pinag-insister na pigsunod nindan gabos na tamang proseso sa pagsangat ng reklamong impeachment. Kinontistar man ninda ang pigasabing bagong pamantayan na piglatag kan Korte Suprema sa desisyon kini asin sinabing bako makaustisang ipataw sa mga hero kan Kamara na nangyari bago pa man ini mabilog. Bareta sa luwas kan Pilipinas. Mga tugang, abangan po sa samuyang pagbabalik. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:20 o alas 6:31 na po ninaga. Padagos kita sa mga bareta handang magsimbagan Hamas sa pangapudan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Red Cross na palaugon ang bulong asin pagkaon sa mga bihag sa Gaza. Sigon sa opisyal kan Hamas na maipapautob sa naini kapag dagos nang nabuksan ang Gaza Strip asin dagos nang maghali ang mga persa kang Israel. Inot nang ipinapudan o inapudan ni Israeli President Isaac Herzog sa International Committee of the Red Cross President Marjana Spoljaric kung saan tinawaning kainin importansya na dapat maghiro na sinda para sa mga bihag. Pigkakarkulong nasa 49 bihag paman giraray ang pugol kan Hamas, mantang siniguro man kan Hamas na magipagtamangan sinda sa Red Cross na magdara nin mga pagkaon asin bulong para sa bihag na nasa kustudya na mabuksan ang humanitarian corridor. Business News. Positibo ang pag-ako ka nagkaperang grupo nin mga paraoma sa plano kan Department of Agriculture o DA na langkawan o ibalik ang dating tarifang pigpataw sa mga imported na bagas. Inot ang kinumpirma ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. ang nasabing plano mantang kaibahan niya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nagkaperang nakatalaan na pagtripon sa India. Parte ka nasabing plano na itaas ang presenting 15% na tarifa pasiring sa 25% sa primerong tranche. Pagkatapos nintulong bulan, posibleng itaas giraray sa 35%. Sigon sa Federation of Free Farmers,
na dakulang tabang sa mga local farmers ang nasabing plano dahil mapoprotehiran ang mga inigikan sa dakulang bulton in imported na bagas na nagbabaha ngunyan sa mga merkado pon kali binagsak ang tarifa sa 15%. Sinabi ka National President kaini na si Raul Montemayor na sa wakas inako man giraray kan Department of Agriculture na igbang problema sa rice importation na dapat kuta nahaloy na nindang inaksyonan. Gusto kan grupo na mas lalong madaling panahon ipautob ang nasabing plano tanganing mapugulan ang lalo pang pagkalugi kan mga paraoma asin gobyerno sa kabilugan. Aramon ta daw mga tugang ang benepisyo kan lemongrass o kaya tanglad. Sigon yan sa report kan mga eksperto. Sabay si News Director Marila Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang lemongrass o tanglad may darang citral, sarong klase ng compound na may antibacterial asin anti-inflammatory properties. Nagkakatabang ini sa pagpapababa kan kalintura asin pagpapaginawa kan sipon asin abo. Nagluwa sa pag-aadal ka mga eksperto sa salud ng pag-inom ng tsaang tanglad konektado sa pagpapababa ng blood pressure asin cholesterol levels. Natural na diuretic effect kaini nagtatabang sa pagpaluwas kan sobrang asin tubig sa lawas. Dagdag pa ka mga health experts na bakusan ng respiratory system ang napaparahay kaini dahil ang lemongrass o tanglad mayaman man sa antioxidants na nagkapakusog kan immune system asin nagtatabang na labanan ang free radicals na kausan inelang. Para sa mga benepisyo sa lawas, ang aroma kan lemongrass o tanglad rekonosido man na pampakalma ng isip. Nakakabawas ng stress asin pwedeng makatabang na labanan ang insomnia asin anxiety. Kaya abiso ka mga health experts, imbis na chemical based na bulong tulos, balo na uminom ng tsaang tanglad o lemongrass sarong natural na paagi para sa mas baskog na lawas asin kalmadong isip. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, dumang kita sa Pag-asa, kasabay si Jaime Bordales, mga tugang sa Kamugtakan Company. Po, marahin na aga sa mga paraan tabay para po sa tuyang latest weather forecast. So, LPA sa laog ka na Philippine Area of Responsibility. So, na notaranta ang sentro na nasa distansyang 550 kilometers sirangan kang Infanta, Quezon. As in, padagos man na nakaka-apektar ining southwest monsoon o habagat dyan sa Mindanao maging digdi sa western section kang southern Luzon as in Visayas. So digdi sa Kabikulan ngunya na aga sundo sa Ugto makaka-experience pa kita kay medyo marahay-rahay na panahon as in at siya na hapon sundo sa Banggi. Posible na itong madampog na kalangitan as in mga pag-uran. Dara na nga ni kaining LPA digdi sa east kang Infanta, Quezon. So ining LPA day man niya to tiglalauman pa na magiging sarong bagya sa mga masunod na oras pero sa mga masunod na aldaw data mamontig hahali itong posibilidad na maging sarong bagyo nga ining si LPA na nasa laog kang PAR. So digdi sa Kabikulan sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras pinakahababa na sa 24 as in pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 31 degrees Celsius. So although igwa kitang LPA digdi sa east ng Luzon, wala pa man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan. Lauman man giraray na banayad sagud sa moderatong pag-ukulgan sa tuyang kadagatan. Sa tuyang estimated wave height nasa 0.6 sundong 2.5 meters pero pagkaigwang ining thunderstorm duman sa kadagatan posible po ang biglaang pagkusog kan duros asin paglangkaw pang balod o ukol kaya ingat po duman sa nagagamit isaradit na sasakyang pandagat. So opera dyan sa LPA sa laog kang PAR na pigmo-monitor ta duman sa luwas wala pa man kitang na monitor na panibagong LPA o bagyo na pwedeng maglaog sa tuyang area of responsibility. So yan lang po muna sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga drakulang bareta sa GB News Express. Sa pangaran po kanagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz.
Katawang po si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may panininmagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangogon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay, thank you baby. Thank you baby girl. Oy, kumusta lamang tabi kamo dyan mga kababayan? Sa may mga problema tabi sa liver, ni tabian sa tuyang pwedeng makatabang, ha? Masiramon mag-inom ki. Pagkanamit ko naman si Pramirki sa labat na native, sumaharangon baga na pigapakaladkad. Pagkanamit ko naman ki sa labat na sugari paghinaron mo, nagkukurit sa luna. Ang mga helang kang atay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadurakan sa bulang pag-inom ni naala ko pagtaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mogmang atay,
Kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na nakatabang para sa pagproteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na nagkapagdataon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang paghubag kang atay. May bisyo ka man o wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Good morning kay Mading Angelique Yambao. Yan, buda kay Pading Beda. Ang sa tuya, mga tugang na amiga na kapandokon po ni Don Solweta. Good morning, Tabi, Padi. Madi at saka Padi. Good morning. Kumusta ang benta, Tabi, Mading Angeli? Arin nga Pading binta. Subinta, Tabi, Madi. Arin nga naman, Padi. Subinta kan pili nat, buda candies, pasalubong. Diyan sa, ini pala si Mading Angeli, gwa dyan ki pwesto sa BIA. Masiram tabi na mga pasalubong sa mga mahal sa buhay. Mading, kumusta tabi sa tuya na the dinner for a cause? Gari mo siyong Pading ko, kumusta mo man sa kumusta? Okay na kita tabi. Inda. Oy, Pading Chris, maray na aga. Pare, hinay-hinay ngaya pade. Iyo mananggad pade. Ano pala? Salbatana na palingaw ako pade. Iyo mananggad pala. Iyo mananggad. At pigi-enjoy ko na ko. Iyo man. Loy-loy. Dit sana pade. Dit lang. Pading Chris, Dr. Chris Gianan. Sabi ni pade, sukan mo ngaya, sugard mo ngaya. Iyo mananggad. Adi. Iyo mananggad. Dit man sana tabi, Dok. Pade, pig-enjoy ko lang tabi. Dit, masarong tasa man sa natabi, ha? Ano? Uli nga si Chief Ramir. Gari, grabe na ang problema sa buhay ni Chief Ramir, ha? Ano? Ha? May ano? Good afternoon, good morning kay Councilor Milabal. Uyog-uyogon mo, hindi pala ito Councilor. Board Member Milabal. Yan, ha? Siya po nagtukaw na kaso hapo kan Lunes, tabi diyan sa Sangguniang Panlalawigan bilang ex-officio member. Yan. Board Member Milabal. Yan. Maray na. Salamat tabi sa merindalan. Doon na mautro ito. Baka lamang mautro niya na si Mana. Nagrabe yan sa mo. Ano tabi, Chief Ramir, ang sabi mo? Kiwanis. So Kiwanis. Uy, madali lang. So Kiwanis pala, madali lang Joshua ha. Dahil ka magiro dyan Joshua. So Kiwanis pala, may nag-aapot digdi. So Watch Your Health program kang Kiwanis palat mo na. May pinureward sa ko si amigong Franco. Yan. Franco na marasonon. Si Frank na rason. Frank, maray na agatabi bro. So Watch Your Health palan, nagpuuna kan Domingo. Kumain kung kumusta so nagduruman kan Domingo. Tayo na-announce ko ito ha. Nagpuuna po kan Domingo. Kaya ang next tabi nindang Domingo, yun po ang pet sa Kuana Pizza Gis 17 buda 24. Yan ha. Yung tabi masunod na mga Domingo. Kaya ang kantidad po kan Watch Your Health laboratory and free consultation tabi 1,000 pesos. Kasarabay na dyan sa FBS, fasting blood sugar, BUN. Ano tabi ni Pading Chris na BUN, creatinine, cholesterol, CBC, complete blood count. Yan. Urinalysis, ECG with reading, triglyceride, may LDL, HDL, SGOT, SGPT,
Yan, ha? Kantidad po yan, 1,000 pesos lang po. Madumang kamo sa ICR, na po kita ha. Madumang kamo sa Ibalong Centrum for Recreation tabi sa maabot na Domingo hanggang po sa 24 iyan na Domingo. Yan, may tulo pang Domingong natatada tabi 5 a.m. to 10 a.m. Yan, ha? 5 a.m. to 10 a.m. tabi ang extraction nin dugo. Yan. So mga mapa blood chem tabi dyan, magdara po nin mga ano yan, ha? Nin 100 peso. Ay, kami nga sa Sunday mapa blood chem, si Ate Pita Pacres sa Sunday da tabi mapa blood chem. Yan. Sige tabi Ate Pita, mag-atab. Fasting blood sugar po ini ha. Pagmata, tabi, pagmata, maglabar, magsipilyo. Yun lang ang requirement. Pagmata, maglabar, magsipilyo, maghugas, kung may mga dapat na hugasan. Magbado man ki simple sana. Tapos doon mo man tabi sa ICR. De mag-inom ki ano man na liquid, tubig, o whatever. Tabawal po yan mag-inom. Pagka kuha kidugo, saka na po mag-inom nin tubig. Iyo po, yan. Ang blood uric acid pala, BUA, blood uric acid, blood urea nitrogen. Yan, nitrogen. Yun po yan ang meaning pala. BUA, BUN. Tabi, ha? Blood uric acid and blood urea nitrogen. O yan, tabi, 1,000 pesos lang po yan, ha? Na pwede po nindong ma-avail. Yun po, Ate Pita, maski di ka na maglabar, okay na, tama gayong ka na po. Ano? Sipilyo lang. Sarawayon ka nga. Basta, no intake, liquid or ano man yan na, sa tangani po na, magayon ang pagkakatabi kan blood sugar. Yan. Buda iba pa, na dapat ko anon, tabi dyan sa tuyang, madalion man sana, mga perang sisi man sana yan. Ako nga gusto ko magduman sa Domingo. Siguro ko din ako nakaka-blood chem. Kuha na more than 1 year na. Dapat baga yearly, nagapa-check up kita kaya. More than 1 year na tabi. Akong din nakakapa-extract nin dugo. Ha? Alright! Joshua Bino! May dagdag na istorya. Si Praver, pag-challenge ako ni Dr. Chris. Sabi niya, aber daw nga ya. Aber daw nga ya. Pade, magurong kita pade aber daw nga ya. Joshua May Bino, may istorya sa Baretang Kolalap ni. Yaw na si Jasmine tabi, Joshua? Si Pramer, yaw na si Jasmine? Yaw na? Sisay. Yaw na? Yaw na. Sisay. Ako na ipa. Sisay daw ini. Joshua baby. Joshua. Si Isay daw ini. Joshua. Hey, good morning. Dapat pala nangaranta puro may Joshua may baby ano? Pwede ba ka? Angel baby. Joshua baby. Ako gari bagay baby. Are? Baby hen. Amoy baby. Ano nga amoy baby? Gari nga pinakadaya per medyo maparat sana. Ano nangyari? Sisay daw ini. Nasa wrong healthcare worker. Na may halangkaw man na posisyon sa trabaho. Napiti ko na BP ang agom. Nadidipisilan ini. Kung saan talaga dapat susugon si sir. Tango na, may na muna akong tubig. Tubig na naman ang inom mo. Tabako na sa labata, sabi ng Dr. Chris, inahihinay nga pare. Tubig. Go. Hello? Joshua? Hello? Tapos? Hello? Hi, Kanoy. O nilang?
Andito lang. Pagkarengan eh. Sa malapit. So, totoo lang, kumain ka? Sa malapit. O, sa malapit lang. Oh, mo nagwawara. Oh, Sige, malipot ako. nagwawara-wara ang signal mo gari. Nasa kulong kang kwarto ah. Saan ka nagkaturog ka sa banggi? Ipagtarabaho kung saan sa'yo nagduduman na. Hello? Kami kayo ito, ang giging mo bigyan Joshua, kayo ito baga, ang gamit may mga VHF. Oo. Ang VHF mo kayo ito, may piga-upod na extendable. So, umbrella antenna ang piga-upod. Ito, pag pinalipot mo, mga sandangaw na sana. Pag maluy ang signal nga yan, bibutong mo yan, siguro mga sandupan laba. Antena kan VHF. Ang gigibumbikan, bibukasan mo kidit sa bintana baga. Tapos itong antena, pipaluwas naman sa bintana. Doon sa laog sa VHF, sa bintana, nasa laog. May nalinawon ng signal. Huwag kakan mga kataneng. Kaya sabi ko ito, kanso, boss me, okay, very good ang signal mo, go ahead. Yan ang report. Ako po si Henry Maceda, DCGB News, Banwaan Indaraga. Pero hain. Paminsan niya, ano naman kay Amigong Jack? Kay Amigong Jack baga? Jack Reyes. Good morning, Amigong Jack Reyes. Yan, Marinaga, amigo. Go ahead. Napipikunaan agom. Nadidipisilan ini kung saan talaga sososogon ining si sir. Kawa sa DABP an paaram, may mga pig-atindiran na mga aktibidad. Pero matindi ang duda kan agom na may ibang mga pig-uulian. Ang nagbubutwa palang diping istorya sa opisinang pinamamayuhan kay ni sir. Si sir palan, iba-iba ang schedule kan mga harong nakakaturugan. Dahil balik, katurog man. Okay man, katurog man sana. Bako lang oras ka na opisina. nagkaturog man sa nagaro. May nadumanggod siya after office hours naman. Pero kung oras ka na opisina, delikado. Pero kung turog man sana. Orang Malaysia. Pero naman kay Malaysia para makiturog. Nagkaturog man. Di ba? Di ba ka? Ganyan okay man niya. Dahil okay. Dahil sa nagkapera palan ang chicks na dapat kaining paunrahan, so schedule para sa tunay na agom lugod bipe ang mas sekrepisyo paminsan-minsan. No naman niya. Hindi ka man karang layon. Kaya palan si Mrs. Libong na kung sain masusog. Tapagbanggi palan bipe, ining si Sir, no permanent address na. Pabayaan na yan. Mga aruga na nantig tabi ng mga... Pabiluhan na? Yan mga ugali kay lalaki. Pabiluhan na yan. Magkama sa nang hanap niya. Di ba ka? Pagkalayo-layo man ang prosesyon, sa bahay din ang tuloy. Sa simbahan din ang tuloy. Di ba? Di ba ka? Marot no dyan na punto. Pag maluya ka na, pag may namatayan ka na, saka na mauli, sagom mo na mataman. Duman na mapataman. Ata nang. Duman na mapastidyo. Kanso kakusugan niya kung sisisi siya nag-aataman. Correct. Kanso kaluyahan na balik na sa tunay. Yan ang medyo katotohanan sa buhay ng tao. Yan ang masaklap na katotohanan sa buhay ng tao na nangyayari na natural. Dapat tayo maging natural. Kaya dapat, habang makusog, atamanan ago mo, atamanan ang pamilya mo, atamanan mga aki mo, maging maugmasinda. Maging pag-atama na mamatian ninda hanggang sa sendang puso na maging modelo kita bilang mga ama. Sa tuyang harong, maging modelo kita kan sa tuyang pamilya na nailing kan mga akita na kita marhay na ama, tanganing pangarugan kita kung sindaman magpamilya sa maabot na aldaw. Sagin. Iyan ang dapat tungkusanin mga lalaki, lalo na sa mga plano pa sanang makagum. Correct. Kasi niyan dapat mong tandaan. Tandaan po. Ang gabos na maraot isinisikwal. Okay? Minsan, dahil sa kadakol na pig-uulian, pasuro salida. Maduman kay number 1.
malukso kay number 3. Minsan naman, lipat kay number 2. Sigun sa kulalapnit, matindi ka ngaya, sir. Ang trabaho mo ngaya, tagapangataman mga pasyente. Oh. Kaya pala niyalingaw mo, na pangatamanan ng obligasyon sa tunay na agawm. Iyan sana. Iyan magabat-gabat. Okay, iyan magabat-gabat. Kaya dapat, dapat priority ang agawang pamilya. Di ba ga? Nga nang makaisip ka mang kapilyon, dahil ka mamalisyahan. Awin na. Rugne? Warang ka taking yung advice mo. Dahil ka taking yung advice mo, Noy. Pero may mauyong kan sa kuya. Pwedeng iyo. Ako, may mauyong kan sa ko. Sigurado yan. Pwedeng karuto ko iyo. Okay. Oha! Pasiguro. Joshua, goodbye. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Yeah! All right. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Kasabay niya to si Chief Ramiro Tanay. Kasin po si ang babaeng Jasmine Balolor. Sexy. Goodbye. Mabuhay. Well, we fogged up the windows in my old Chevy. I was willing, but she wasn't ready. So I settled for a burger and a grape snow cone. Dropped her off early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BD